Habhabog tamandam, banatdam kay paghumantul po akalabasan. Pag-deliver sa food ni mo kay pash-pash, tapos kulang imong gihatag na cash-cash. Dugyot daw ang party pero naka-Gucci, madam ko lang pamanggani ka og 9K. Dugyot daw ang party pero naka-Gucci, madam ko lang pamanggani ka og 9K. Habhabog tamandam, banatdam kay paghumantul po akalabasan. Pag-deliver sa food ni mo kay pash-pash, tapos kulang imong gihatag na cash-cash. Dugyot daw ang party pero naka-Gucci, madam ko lang pamanggani ka og 9K. Dugyot daw ang party pero naka-Gucci, madam ko lang pamanggani ka og 9K. Kakuya ba ni Bayana, pakauusin yung bisita. Siya paniga na manika, nagminalita kay nagtanay ang makamiga. Ay naku ni mo ay irang kortahan ang kahaka, pero nganong imong kitabla. Katsada sa iyang sirada, di pa fully paid ang ipakaon sa iyang bisita. Ayaw kayo gifil, ikaw right, ato nga mangayo o refill. Puni sa imong kuwangan, we mil. Musa ka magpicture-picture o magpa-chill. Dili na worth it ang pagkaon, natural ko sa manggod mo mangaon. Ako na gani kayo paksi ang leksyon, na wala pa doon ang chicken cordon. Yeah, yeah, you don't me, madam bayre. 9K lang, wala nang iba pa. Nangauna mo kulang pa panaog katunga. Imong naungog may kapariya, nagkabaga. Yeah, yeah, you don't me, madam bayre. 9K lang, wala nang iba pa. Nangauna mo kulang pa manaog katunga. Imong naungog may kapariya, nagkabaga. Habhabog tamandam, banatdam kay paghumantul po akalabasan. Pag-deliver sa food ni mo kay pash-pash, tapos kulang imong gihatag na cash-cash. Dugyot daw ang party pero naka-Gucci, madam ko lang pamanggani ka og 9K. Dugyot daw ang party pero naka-Gucci, madam ko lang pamanggani ka og 9K. Habhabog tamandam, banatdam kay paghumantul po ang kalabasan. Pag-deliver sa food ni mo kay pash-pash, tapos kulang imong gihatag na cash-cash. Dugyot daw ang party pero naka-Gucci, madam ko lang pamanggani ka og 9K. Dugyot daw ang party pero naka-Gucci, madam ko lang pamanggani ka og 9K. Murag praning pakit si madam, dili ni siya kitiring. Nangita pag refill mo ramang kaog naning. Kung wala ka ganahe, untagi uli ni muning. Sudan nga gipalit ni mo, di na mangita pa kagresibo. Ulaw-ulaw ra sa bisita, grabe po kasupportive mga buwang nga friends ni mo. Ang mga tao kay wala ni mo nibilip, mga amiga ni mo sa mali ni dapig. Kaming mga naminaw ni mo kay nabuiset, kamo naglami ang namumunan kay nagpait. Yeah yeah, don't me, madam bayre. 9K lang, wala nang iba pa. Nangauna mo kulang pamanaog katunga. Yeah yeah, bala kay patulpo kanila. Habhabog tamandam, banatdam kay paghumantulpo akalabasan. Pag-deliver sa food ni mo kay pash-pash, tapos kulang imong gihatag na cash-cash. Dugyot daw ang party pero naka-Gucci, madam ko lang pamanggani ka og 9K. Dugyot daw ang party pero naka-Gucci, madam ko lang pamanggani ka og 9K. Habhabog tamandam, banatdam kay paghumantul po ang kalabasan. Pag-deliver sa food mo kay pash-pash, tapos kulang imong gihatag na cash-cash. Dugyot daw ang party pero naka-Gucci, madam ko lang pamanggani ka og 9K. Dugyot daw ang party